Ытыктабыллаах сэрии тыыл бэтэрээннэрэ, сэрии огдооболоро уонна сэрии оҕолоро уонна бары биһиги Ньурбабыт ытык-мааны олохтоохторо эдэриттэн эмэнигэр дылы эһигини кыайыы өрөгөйдөөх күнэ тиийэн кэлбитинэн ветераннар ааттарыттан, сэбиэттэрин ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбит көҥүллээн. Бу сааскы бырааһынньыктар төһө даҕаны үөрүүлээх, күүрээннээх күннэр чугаһаан кэлбиттэрин иһин син биир бу биһиги сэрииттэн, сэрии толоонуттан кыайан кэлбэтэх уонна кэлэн баран бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ тиийэн кэлбэтэх дьоннорбутун дууһа кыланыытынан, сүрэх нүөлүйүүтүнэн истиҥник, иһирэхтик саныырбытынан кинилэри сүрдээҕин диэн бу нүөлүйэн сүрэх нүөлүйэн туран саныыбыт. Бу биһиги бу күннэргэ оттон хайдахтаах курдук биһиги аҕа көлүөнэбит улуу сэриигэ бу биһиги дьоллоох олохпут, биһиги бу эйэлээх олохпут, олорор олохпут үчүгэйин туһугар хайдахтаах курдук кэлэр көлүөнэ олохторо тупсарын туһугар кинилэр тыыннарын толук биэрбиттэрин олус диэн сүгүрүйэн махтанан туран үөрэтэбит уонна ахтабыт. Билигин бу олус үчүгэй сүрдээх улахан бырааһынньык буолуохтаах этэ. Ол курдук Кыайыы күнүн биһиги күүскэ күүрээннээхтик көрсөөрү сылы быһа бэлэмнэнии бөҕөтүн бэлэмнэнэн арааһынай улахан тэрээһиннэри тэрийээри бэлэмнэнии бөҕөтүн оҥорон, ол курдук оттон бу хара дьай кэлэн онтубутун тохтотон үгүс улахан тэрээһиннэрбит буолбатылар. Ол курдук спортивнай бэтэрээннэр спортивнай күрэхтэрэ, арааһынай кэнсиэртэр, улахан бырааһынньыктар ити бүтүннүү тохтооннор экскурсиялар аны биһиги бу проегынан Берлиҥҥэ тиийээһин проега уонна Калининградка тиийээһин проектара бары тохтоотулар. Ол гынан баран отто үйэтитиигэ күүскэ үлэлээтибит. Ол курдук үйэтитии таһымыгар иһин сөптөөх үлэни үлэлээн бу улуус бары талааннаах дьонноро онно кыттыһан, бары салалтата кыттыһан күүстээхтик, күүрээннээхтик үлэлээтилэр. Бу туох да сүрдээх уустук кэм билигин даҕаны кэлэн турар. Ол уустук кэм бу кэлин даҕаны өссө көлүөнэлэрбитигэр үрдээх уустук кэмнэр кэлиэхтэрэ. Ону биһиги бу инники көлүөнэ, биһиги аҕа көлүөнэбит хайдахтаах курдук тулуурдаах олоҕу, хайдахтаах курдук бэйэлэрин бэриниилээх олохторун олорон ааспыттарыттан биһиги үөрэниэх уонна кинилэри онно уһуйуох тустаахпыт. Ол курдук төһөлөөх намчы нарын дьахтар өттө, оҕо өттө бэйэлэрин санааларын өйдөрүн биэрэн, төһөлөөх аҕам саастаах дьоннор бэйэлэрин өйдөрүн-санааларын биэрэн, хайдахтаах курдук тыылга үлэлээннэр, отто сэриигэ барбыт дьоннорбут, сэриигэ охтубут дьоннорбут үгүстэрэ 18 да саастарын саҥа туолан эрэр, оҕо улуу диэни билбэтэх, кэргэн дьиэ-уот диэни билбэтэх, ол курдук сэрии толоонугар охтубут дьоннор буолаллар. Кинилэр хайдахтаах курдук тулуурдаах уонна дьаныардаах уонна дьулуурдаах олоҕу олорбуттарын биһи киэн туттан кэпсиибит уонна ыччаттарбытыгар үөрэтэбит. Бу билиҥҥи уустук олох өссө даҕаны арааһынай көрүҥнэрэ баҕар кэлэн биһиги оҕолорбутугар төһөлөөх ыарахаттары үөскэтиэхтэрэ биллибэт ыччаттарбытыгар. Онон мин ыччаттарбытыгар туһаайан этиэм этэ, кэлэр көлүөнэ эһиги аҕам саастаах дьонноргут хайдахтаах курдук тулуурдаах, дьулуурдаах, дьаныардаах, дойдуларыгар бэриниилээх дьонноругар, дьиэлэригэр-уоттарыгар төһө харысхаллаах сыһыаннаһарын эһиги онтон истэн үөрэнэн дойдугутун харыстыы, дьонноргутун харыстыы үөрэнэргитигэр баҕарабыт. Биһиги бу Кыайыы күнүнэн оттон өссө даҕаны бу балаҕан ыйыгар улахан тэрээһиннэри тэрийэргэ бүк эрэнэбит. Ол курдук бу дьай ааһыа диэн. Онон биһиэхэ бу эйэлээх олох туругурдун, хаһан даҕаны маннык куһаҕан дьыр быһыы бүрүүкээбэтин уонна биһиги бу бэтэрээннэрбит өссө төгүл үөрэ-көтө олоруҥ, доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, оҕолоргутун сиэннэргитин такайыҥ, иитиҥ, үөрэтиҥ уонна Бу Кыайыы тохсус бырааһынньыгын дьиэҕитигэр-уоккутугар олус диэн тулуурдаахтык уонна бары үчүгэй баҕаран олорон көрсөргүтүгэр баҕарабыт. Бары үчүгэй кытта улуус бэтэрээннэрэ.